Advertencia. Advertencia, no intenten hacer esto en casa, se pueden quemar. Paso a paso. ¿Cómo hacer una fogata de chispitas? Paso a paso. Paso 1, enredar las chispitas así. Chispitas. Allá vas a como un cajero. Ajá. Ya está. Listo. Y ya que estén enredadas, las pones en un lugar. Así. Tardará mucho, pero bueno. Tardará como un minuto. Eso es normal. Pero con Dulce tardará un segundito. Pero con Dulce tardará un segundo. 800. Porque ella es la más rápida. Tengan cuidado, se pueden quemar. No lo intenten. Y tú te vas a Inténtenlo con un adulto. Inténtenlo con un adulto. Inténtenlo con un adulto. Inténtenlo con supervisión de un adulto. No lo intenten solos porque se pueden Listo, quemar. ya está la fogata. ¿Cómo? ¿Cómo se iba a quemar, José? Ahora, ¿cómo se va a quemar? ¿Cómo se va a quemar? Ahí viene la maestra. ¿Cómo? No, es advertencia. No deben hacer esto en casa. Ya. ¡Tú préndelo! A ver. ¡Ey! Aléjate que te puede tronar en el celular. Otro poquito. Me encontré una chispita. Saludos, Shakira. ¡Quítala! ¡Oh, my God! ¡Oh, no! ¡Quítala! Fíjala. A ver, Que se quemen las demás. a ver. Unas no se quemaron, pero es normal. Sí. ¡Otra vez!